saxe o fumbe na diga fa be o, parce que Ali ibn Abi Talib koren xore. A renmu nga boɲani, ku nga fati Fatimata renmu ku bane. Ken bire su do gide ke batte nga Hussein. Ile kar Karbala. Ke ɲan cigi kore ke, i sanqi. Yogoni daga Sami, yogoni daga ma, yogoni daga Yamani, yogoni daga Faris. Yo, taxura ga muriyen pour nan kisi tunka ɲuguni ŋa. I ni yogoni posone xo Al Hasan. Al Hasana, lakin ken posone ya. Yo. Ken ti ke sine bane no xon xadi. Aishatu bintu Abi Bakr. Bakr Siddiq le ɲaxare Aisha. Farende yexi ke sine ya ken bira wo sino kabi. Ken bira wo sino kabi. O fay ke hijiran sine fillandi ɲa fagani ke kunu sasa. Mana fare liye Madina a sine fillandi. Fare ngari Madina sine fana fillandi. Kanta yere fo ko na diga mbane labandi, talibonda, ado tuwanonda, xaranganonda, bawoni, xaranŋe ya xuti. Tarixu ke datini ku. Be su watu soxi ŋi na xama. Yogoni ye fini yogoni rono sine yogo noxo, yogoni nti rono ken sine noxo, ŋi ni ro sine tana noxo ŋa. Nke ga muna na annabi sira ke ko, sallallahu alaihi wasallam, nga base ti tuwana be gollen ŋa, ken ni Muhammad al-Khudri bak gollu ɲa. Muhammad al-Khudri bak ke kundu, tarixun tuwana xore ɲani. A gi kitaben dabari Nurul Yaqin, a base ti waxatinin tuwano, i ga tin kuben danga falaki yon. A base ti waxatinin tuwano ŋa siri, siri, siri. Sere be ni ga duru xoto tarixu ke xaranŋe noxo, na koron koncinden dabari, datini kuya. Mi ga da waxatini ɲogoni yimme, mi ga da a musliman datin ko, i na wa nasaran datin xa ko. Yo wa nasaran datini ku kuntar ni ŋentere se sirinŋa. Yo xande ɲi, a da tamhisun dabari sirinŋa, nan xoto, walla findana xasxasu kube ɲi goma xo Tabari ni, Bun Kasir ni, an ga na Al Bidaya wan Nihaya ni wutu, Tarixu Tabari ni, a do kuntana, yo kunŋa waxati gebe, i kunda ti ko ŋu ku jogini ba, fe ɲa, nuqulu ni ɲa kamata. قال فلان وقع هذا في سنة كذا، وقيل في سنة كذا. Yo, bire mbogo kiɲe, tuwanu ŋa, o ga kiye kebe sasa, i ga na buhusu ni dabari, na tahqiqatu ni dabari, bawoni ke sere be ngaro ko, sere kundum pe tuwana ɲani, mufattishu ɲani, ɲaɲi, yarhamuhullah, Wizaratul Awqaf ŋa, awa, idan, Misra, ken kunŋa, ken pati sere be, o ga simma nanti kenta tahqiqu dabarini fiya, bazenden ni kuɲa kamma, idan, wacca, sini fillandin cefun page ɲame maxa yere ayi, o faga tengini hijira sini sikkandi ɲayi fini be gana xondi, wona Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, fulmani kebe go komi Allah ga. الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، o masala ntumunde ɲani ke, Allah faren biranta hun kamma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lenki, o masala ŋen na joppana sini sikkandi ɲayi forgoyen ŋa. Annabi ɲimme ke gari Madina alayhi salatu wassalam, a sini sikkandi. Sini fana ke, a do sini fillandi ke, fini beni ga ɲaŋi noxo ŋa o de masala, o wuci kamma sirinŋa, o wo tengeni sini sikkandi ke xa fini ŋa. Garmu jige, Allah subhanahu azza wa jalla, a wa walla na toxono, ma garmu jige a xunga kiti a kamma, torun na lungu intaxa fo muku, yaxun na finki intaxa fo walla. Ken bire, a tinini jambanta xuɲa ɲana dudanŋa yiramu gi rondini, a gana fofo dabari, antaxa tumana. A goli dabari sinte suntaxa gemme a kittenŋa. Ken misali ne ŋa xo, seren be ga tindanŋa Ka'bu bunul Ashraf. Ka'b bunul Ashraf, Yahudiye ɲa ni, Bani Nadir xirse. Xonnaxu be ga ɲaana xon katta muslimun ŋa. A fumu a naxa ma a ga yaguntaxu ɲime bakke. A fille gari ŋa, a sage ya na du toxo Madina ga Makkanko. Mamadu xonno be ni ga Makka, a gi ɲonkina, a gi jambana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti na farin gaja, xa maxa toxo kundi fo xa na gaja ya. A wa sugu ɲimeni deberini, a ga farin kana sugu kuno ko ɲeti. A wa duru ko tono xayi mesiri, ga xonnaxun, ga katta da moxo be, na xonnaxu lo muslimo ku yime duru na. Farin alayhi salatu wassalam, Ka'b ibn al-Ashraf, a di meni di xaworo. I ga na fofo bonondi, a ga na ɲi ken sirondi, ken bire di fotana bonondi. I ga na fofo bonondi, a ga na ɲi ken sirondi, ken bire di fotana bonondi. Biren be Badr kuren gari farin alayhi salatu wassalam, xo gari wori moxo be taxi dangi te ken xonga. A di isa beni ga da Makkanko lagani i katu ni ni. Ka'bu ga da mana gurun wari, prisonnier de guerre ni, a ga di wari ga kacunga musliman maxa. Daga katu Quraysh gan ko ga wunu Makka. Na ko yiya nanti wala farandi ke de bar xa ke fo, xa ke sersire fulane, i di yetuwa, xa ke fo sersire fulane, i di ro kompe ɲaana xonga, xa ke sersire fulane, xaranti taxuni fo xana faringa ja. Gi ɲoxini nanti mi ga muslimun ga ja. Faringa tampi, a ga tampi, a ga tampi, a ti, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: من لي كعب بن الأشرف؟ فإنه قد آذى الله ورسوله. A ti ko han gilli yanga sikki Ka'bu xibaren ŋa de. Ka'bu da Alla toro, Ka'bu da faren toro. Sahibe yogo wono ŋa na sargan ke ɲa ni Muhammad bin Maslama. Muhammad bin Maslama ken ta ti ke Aws xabilan cire ɲa. A ti ke i ra wa sikka xibare. A ti fare na ŋa: تحب أن أقتله يا رسول الله؟ An ŋa mula na kari ba, Annabi alayhi salatu wassalam? Alla fare jaabi da ŋa: نعم. A ta da silamin toro, silamaxun toro. A da Alla toro, a da Alla faren toro. Sahibe ke ga Annabi da ŋa: أنا لك به. Nke wo sikkanda da. Xa na duŋinda ŋa digamu ɲogoni, garo ɲani toŋuni fe. Ngi ko ŋa da ŋa, nga nene ti kun digamu pour na kita karde. Fare nunga da. A da soro na xati wutu kafindo ba duye soro ŋa. Maga jo fene Ka'bu dingira. A ti Ka'bu da ŋa ti, a ti ke yigo do toro. A ga do Annabi. A faga ti fare nan dumi da ŋa kuɲa ga fero ɲana ga te liko. Nene ndi digamu ɲani xala sinton ta sondo me. Xa kata Ka'bu kita ti kun digamu. A ti Ka'bu da ŋa ti ke yigo do toro. A faga yille sadaxa ɲamu wurnu we xati. A do lixi. Liya nin cumunti. Ka'bu ti basuntayi. Gana dalla wo dalla magari tuba ga xayo. لتملن. Magari tuba go xay. Gana dalla wo dalla. Magari tuba go xay. Ka'bu ti da ŋa to, o ga toŋo di tay, o ga da batu i dina noxondi. O ranta boxini bakay kundu. Labu do ɲa da batte ɲa fina. Mo gana fille gari moro waxti ne. Yo wori ya ta anno sumundi, kande yillin kande, ma kando filli. Arabu nga do be da ŋa wasxin kande. Bon, waca A ra ye gemme à peu près 50 do kiloni 5, 50 do kiloni 6. Arabun kuntini ke ɲa danŋa wasaxin kande. Fumbe ga xo 50 do kiloni 5. Waca tuwanu ku ga da xencendi kurumbo be ni dabari, dirasati be ni ga di dabari ga da xencendi fo xaso ku. I ga ri xencendi fo kurumbo kuti. Ya tori ya no sumundi, 50 do kiloni 5 me yille ŋa. Ma 100 kilo, 100 do kiloni 10. Wasaxin kanda bani ŋa, wasaxin kandu fili. A ti yo ke xa, maxa gana garanti kina. I tona kan garanti kina xa yaqu. Xana yaxare riti, na tigi tay maxa garin tuga bire. Sinon, u kato yaqun xa kina ŋa garanti kam. An ken paya wacca, an ga na i be ga na an ken ŋoro wacca, ɲaana Arabun cu fo faranpere. U ku yaxaru lanta ɲaana an ken da garanti. A ti xa da xare mun kini ŋa. Xa na xare me yogo kini ŋa na tigi tay. Tono renmen kina ŋa garanti. Duna su na ti kati renme i da ma ɲaana garanti do yilli mudu ya batte ŋa. Ke ma faranparo. Non. Gajaɲo kun ŋo maxa. Wona kun kina ŋa na tigi tiya. An no sumundi o ga na tuga bire ba na gajaɲo ku ku yillandi kato. A duŋe. I da da randa wunkini may wuro ŋa. Wuro ŋa i ri Muhammad bin Maslama ga rini Kabu axi ŋa kafine. Ke muslima xo xa axi be ga ri sugunde ŋa xa xuɲani. I na tara ŋa Abu Naila. Abu Naila wo kafina ke Muhammad bin Maslama. Abbad bin Bishri kafine. Al Haris bin Aws wo kafine. Abu Abs bin Jabr wo kafine. I su na Aws xabila lemu ɲa. I ga ri i sigi kanŋure dunŋa, i gangundi. A ɲumi. A ga tini bakka yaqqen da sigindi. A ti ke wuro kundu, ke lere kundu, ke waxati kundu, an telle minna. A ɲi mene gajaŋa na xase ɲaŋa gajaŋe tu. A ti ayi. A ti kebe ga di xiri, a ti ya xille meɲa. Kebe ga di xiri, ya xille meɲa. Muhammad bin Maslama, a do seren be, ya xiɲani da, i da son cugi noqu baane, Abu Naila. Yere wurun xadi, i ga na xiri katta noqu su, har ken ga na ɲa katta sufande ɲa i wuron ŋa, a ɲuminiya. Muhammad bin Maslama ku ŋa ti sa kapalle mu kuda. Nda ga na ɲime kuɲini, ŋa embarrassé ne yimme ŋa, xa ga na wori ŋa de yimme ke raga ŋa embarrassé nta xa na sufa. I ga gamu, ken bire Kabu xa ga bakka kafa, a kafa ŋa loginte ŋa kara. Muhammad bin Maslama ti, a tanke a ti na ti koni liŋe ya ŋa koy. A xo jimi yimme ke kama de, yimme ke raga ti wa embarrassé. Yimme ke embarrassé nde noqu ŋa, i da a kari. Alla da muslimun tumandi, gollu buru be ni Kabu gaɲe de barni. Madina ya farendi sahibanin kontro ma radiyallahu ta'ala anhu. A falle ri annabi noqu da annabi xibari tay. Yo, a ke karinde ku ŋa ɲa, annabi ŋa xen xaso ɲa yi, sine sikkandi ke ti. Annabi alayhi salatu wassalam a ga tampi. Xirisi buru ku yogo ni maxa. A ga tu xa nan ti ranta tine xirisi bure su ga mi ga na kure ɲa den ta xanne maxa. Xirisi buru gabo ye. A ga na kori da, ŋa nda kori da, a ga na kori fere su kitti xibare ŋa. Pour ni tora ŋa na a sigindi, a na soro ya xayini katte. Yahudiye tana ino ŋa i ga ti na ŋa Abu Afek. A da me fare ya xayi katte ke ŋa xo Ka'b ibn al-Ashraf. Fare ŋa daga katte moxo be na kari. Musulmaxun xonno ŋa ɲaŋana kuwa koŋo sasa. An ga mukiye ga koŋo nanti, a canta deberiye, na seren jambantan kari, a giri Mamudu wa. Musulmo ŋa da wuta maxa. O ga duna kebe no xonŋo lenki digame ga na koŋi sere dama. Imma na ɲi xaranŋa na ɲaana ŋa. Alla ga digame ke famu. Imma na ɲi xaranŋa na fata ŋa na ɲanda xaranŋa na terin kan na ka digame ke famu. O ga duna kebe no xonŋo lenki. Marana su ga duna na wuta Amerika. Nan daga Russia, nan la woro ga ke France be no xonŋo yere. I ga yonki be bagandini jiwura la ɲinti kure xayini anta ɲemene. I na seren kari, i na duɲa xo nanti a tanta ɲanda kari anta ɲemene. Xirisu geli dawo. Xirisen torondano. Sere be ni ga xirisen torondi, i ga tini xirisen gollen bonondini. A gajan kitten pati bana na kure ŋutu nanta nan daga gaja. Ken cini bane noxo ŋa kuma, kure yogo ɲa i na ta daga Ghazwatu Ghatafan. A jofe fare ŋa sallallahu alaihi wasallam nanti xabila be ga ti daga Banu Tha'laba. A do Banu Muharib, Ghatafan soro ɲani. Nanti su daga me ɲi, xirise yogo di su kafu me na xirise ke daga Du'thur. Musulmen ni haqilen toxo ke toxoy. Ke Du'thur, a da Banu Tha'laba xabila lemu kafu me. Nanti n daga xenu faren di Isa ibn ŋa Madina. Digame ke kiɲa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Digame ke ga kiɲa i kunŋa, Annabi da xanu, i ni kittu laga kati ga jofene ga kebe mulla. Bawa na ŋa ra ni sakka wuro ŋa xene. I ga ti sere ɲalli xena ŋa, an ti to ga jofene ŋa waxati be. Idan nan moxo gamundi, na ŋa ra kane, a ya na ga pasamundi. Rabiul Awwal ke be ga na xo sasa, a ga na Annabi ŋa xeke. A xaso nta mundo fillo. Farenda kamona xati do tankarge ga janga janga na kafume. Kamona xati do tankarge ga janga janga na di kafume. A bogu. A da Usman bin Affan no me nan ta ken nan ta Madina kamma. A jambandi. Katiya. Kudo kati ga gilli ga rini, i fina ni juwa. Xa xibaru mu jofe ya nan ta Nabi alayhi salatu wassalam a do kuren giri Madina, o tegeni ya i su wuru, i daga do gidun kamma. Musulmo kuma giri keta, i ga di batte. I ga di batte do gunne ken ko di xatana. Mi ga kiɲe no ko be ga tinda ŋa Dhu Amr, i di kuren ɲa tuno. I ga kuren ɲa tu, i taxu do daxani ŋa. Musulmo ku. I taxu do daxani ŋa, i tumure keta. Gidintiŋu ŋa. Na koni noxoni ŋa. Farin alayhi salatu wassalam, a ga yitte be wura ko si yiramu baga na di jogi. Yogo na ti yiramu ku kamme ɲan taxa, yiramu ku xawari, yiramu ku baga na di jogi. Ay me tuma yitte go. Sahibe nu ku susu taxandi taxandi do yittu ku. Du'thur ke be ngar ko, a xos fare ŋayna. A ga fare ŋayna alayhi salatu wassalam, fare ŋa yitte ŋure, a yiramu mpasin tonni, a kafa ŋa jongini. A xos mo leli ma ga siki faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Al kafan busu annabi ɲimen kamma. A ta da ŋa, "من يمنعك مني يا محمد؟" An ga raxe kebe sasa Muhammad. Kon katta bartini ndan naxa sasa. Annabi jabi da ŋa sallallahu alaihi wasallam, "الله، الله." A ti Allah yanka, Allah ray bartini ndan naxa. Non ŋa xa kanu maxandara xummaxa. Kanu yemmaxa. Ka fanxenu bakka yugon kitte. Farende samay. Farengere samay. Ar ka fanŋutu. A xa da kengi Du'thur ya ti danŋa. Ya Du'thur, man yamna'uka minni? Kun katta bartindan naxa sasa. A kende du toxo Annabi danŋa ti, la ahad. Sere su ra nta bartindan naxa sasa. Riwaya ni ɲogo na ta Annabi danŋa, kun khayra akhid. Yo an ken nan pasinkey. Usum maxa bano an ken nan pasinkey. Fare ɲampa maxa sallallahu alaihi wasallam. Kelle xe fare la ɲa kerne. Xa ma kere. Du'thur xos muslimaxu. Ala gari nan daga dawa nda bari soron noxo ŋa ni xiri katta silamaxu ŋa. Alla da sondo men pilinka nan giri faren xonnaxu ŋa sallallahu alaihi wasallam. Katta xanaxu ŋa. Yo. A ga ɲi soron kapame. A yanda ku xabila xoro su kafme. Nanti ndaga xen faren ŋa. A yalla gari keta. A ga sage soron kapame nanti xoro ndaga faren de ma. Kumme ni ya nan lagatini danŋa, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ken ni Alla fasamuntaxu anta ken ni sarancu. An jonŋa dinna bono Alla garin na siro. An na jonŋa Alla xonnaxu ado faren xonnaxu, an na lagari Alla xanaxu ndo faren xanaxu. An na jonŋa Alla komun tampinden ŋa, an na lagari i demanden ŋa. Yo. Jikku siren xa ga na ɲi, xirindaana ŋa kattalla ya, an ga na soron kappalle maxu, kappalle maxu, farampare ŋa. A xa ni keme ya sarana. An ga na lato, sondon kawantaxu ŋa, bawa Nabi ga sondon kawantaxu yere. A ra ɲa kirni. An ga na lato laxaran buraxu ŋa. An ga na lato tambu tugoyu ŋa. A gari kebe ɲaŋi ŋa, min ga nda me ɲaŋi. Malla gari serge be kandan kitte ŋa. Ken ɲa ni ame, Alla ga da Alquran tabaraka wa taala, Mamudu jikkunin xibaren ŋa, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فبما رحمة من الله لنت لهم. Muhammad, Alla neema ɲa n cigi Mamudu, an moxo ne ŋa ni soro maxa, an moxo ŋa na wi danga, an ga ɲa laxaran bure, an condomen kawante, ga misusu konkene bakan karunga. Kamane nda danga Nabi danga, فاعف عنهم, yampi maxa. I ga na fofo ɲaŋa yampi maxa, واستغفر لهم, an na Alla ɲaga ɲampi danga, وشاورهم في الأمر, fi ga na ri an na koyi. Ke sine noxon ŋa, a ga ni sine sikkandi ke. Kure tana xane, i na ta danga Ghazwatu Buhran. Buhrana kure. A jofe ya Annabi ya xadi sallallahu alaihi wasallam. Nanti Banu Sulaym, xabila ɲa na xay. Nanti jama kite bakka Banu Sulaym noxo ŋa, i ga mulla na lixene Madina ya. Ken ɲa ɲi maxa gunnu ku noxo ŋa, soro su ga na me ɲi noxu su, i na ti Mamudu ke xibare, xa kunti mane, i ga na ta xoron daga xene. Yo, xoron daga yimbello Madina. Xoron daga soro mullin ka jiwure wona yille. Ke ya ɲi maxa ya, do jere ni ku noxo ŋa. Soro yogo ni xa wadu, i xa ɲa Alla ko mugu jarabini kundu ɲa, i ga do jeri ni kunu xo, i ga soron kappa me daiman pour illi xew Annabi. Annabi xa alayhi salatu wassalam, ken noxo ŋa, soron ŋa xa maxa i ga do jeri ni kunu xo, i ga tarinkene, i ga fayindini, i ga korosindini. I ga na tonti jamonde me ɲi, i ga mulla na daga xen faren ta, i na tundi tay fane. A ga na tu fane bana ta, a na kuren kaf me a ni sama. Annabi kamo sikki sere kaf me sabe ni noxon xadi. O jimadu fana di. Jimadu fana noxo. Jimadu fana tumun kota. A da kamo sikki sere kaf me. A da Abdullah ibn Umm Maktum fi kinte gara wutu a ta ken na ɲa Madina kamma. A daga ma ga jo fene Buhrana dingira ke. Yo, i xa ga da tuwa nanti faren do kurelli. I ga su sanki, bana su wille kati kani ŋa. Faren ŋa alayhi salatu wassalam. Ke kure xa fofo ma kitati. A yille. O worin kuru lemme go be, i ga ti danga sariya. Wacca soro na ti danga commando. Kure be farenga deber, kuru lemme be farenga deber alayhi salatu wassalam, i ga ti danga sariyatu Zaid ibn Haritha. Sariyatu Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha kuru lemme ke. Quraysi kan ko ŋa i ga dan xara o bire be nanti, Sami kille ke be i ga yo ke ŋutu Makka, i da ga dangini tay Madina, dan daga Sami, na yo ke ŋutu Sami, dan dangi ti Madina, nan daga Makka, ken kille texi, bawo no gajaŋu be ni ga dangi falle, a ɲi me di mugu. A ɲi ɲaana ken kille ya kamma, Madinanko ku, musulmo ku ma ɲi duŋene Makkanko ku di i na buru kuna dangi ti kun killu, a ɲi sali saxi kane kuɲe. Makkanko ŋa ra tu ke da nanti ken kille texi, i juran na buru lanta xa dangini ti ya. I kun xaranta ɲaana i juran na buru ku falle. Parce que i birene ti kuɲe. I da juran cette go hay katta Sami ya xa bogu ti Iraqi kille ɲa. Jama wo ken juran cette noxo ŋa, aw gelliya, mana gelli Quraysi ganko ŋa, Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harb, aw ke fin ken jama. Safwan bin Umayya, aw ke fin ken jama. Huwaytib bin Abd al-Uzza, aw ke fin ken jama. Ken groupe, i do kama gabe ɲogo men do na buren gabe, i di kille ŋutu, xa i maxa bugu ti Madina kille ke, boti Iraq kille kata Samiya. I xibare ɲo kan Nabi sallallahu alaihi wasallam. A da Zaid bin Harisa wutu, na kame sima xalle me wutu. Ni kafay, ken ɲa jumar fana ke, jumar legere noxo ɲa. Ken ɲa jumar legere noxo ɲa. Nanti dagi kille kutu. I daga wari kane mi ga jofen xare be ga tin danga. Mi do kure ga, sette ke ga tele gam dingira be ga tin danga. Dingira ke toxo ɲa ni Al-Qarada. Ken na ma Najidi banŋeya, Najidi ɲiɲen banŋeya. I xaniya, i di katu na juran cette ke ragi. Soro be ni ga juran cette ke kama mushrikini, i wuru. Zaid bin Harisa di kapalle mo, i da juran cette ke wutu. Daga noxo na buru be ni ga kita noxo i di raba. I di ri, i ga jofe Madina, Allah fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. A da taxandi. Taxandu kargi. Gajaŋano ko a da taxandu kuna xati kiniya. Taxandu kargandi ŋa doro Allah kama. Mana Allah kesi ŋa. Wadu be ŋa al khumus. Na buren khumus wa sikki kargandi. Ke sini bane noxo ŋa kundu sasa, sini sikkandi ke. Kuru xore ke be ga ta ndanga Hudi kure. A ɲa ke sini ya noxondi. Badri guma be ga saxu Makkankon kamma. Na li saxu i juran killu be ni ga ɲi bakkati Allah da ŋa na ngir Makka na daga Sami. Kunga texira ga ntaxa kille kita. Makka xirisun cu su de me ɲi. Nanti nabure su ga ɲa ga kite Abu Sufyana do naburu be ni ga giri Samiya, Badri kuren cine ŋa. I ga di raga nanti sere nta fo kittiya wona gaja liye ya moxo nga mondintay. Naburu kusu tunandege wara Daru Nadwa ŋa. I mi kini fongu. I da meni. I ti sasa, i ti Mamuda do yonkini mbitta. A do sere siruncu kari. A do juran killu lagoy. Aywa. O ku Badri sine, o na buru be ni ga daga Sami, Abu Sufyana di ga bogu ti fanxane ŋa na faren piri. A di gari, o yimme ŋa kile nanti kun na buru tono su ga ya o ya pay. Ku do na Mamadi Saybani gaja. Axa Abu Sufyan do na buru be ni gara sine. A tanun bane telema wujune dinare me. I ga na tanda wujune dinare, a na raga katta à peu près. Wujunu naxati do kamanjatu, kanŋe ŋa garamu. Na raga wujunu naxati garamu ni, tanun bane. I ti sasa, xurana fayo na ŋa kile wona Mamur gaja. I di soron kafume. Quraysh bane fo nga telema wujunu sikki sere. Laga lemmu xa be ni gi maxa i ga ti na ŋa al Ahabish, ku ŋa kafiniya. Tappen gi do sere be ni na xangana to ga na ro gajaŋe xa na ro do batte ŋa. O ga ti na ŋa al Hulafa, Banul Mustalaq, Banul Hon bin Khuzayma, ku ŋa xa o kafiniya. Abu Amir Rahib al Awsi o kafiniya. Ke Abu Amir kunda Rahib modi ɲani. Aws xabila lemme ɲani. Madina nke ɲani, Aws xabila ɲani. Lemme ɲani. A ke labuda na ko ŋa nda nanta ke ŋa faren xonna kun sababun da ŋa. A giri Madina ya nan daga Makka. Na Madina mu man toxo faren ba. Faren xonna kun bane sababun da. Soro kite nan kafay Madina ko ŋa, ku ŋa xa moxo ŋa. Na Madina mu man toxo faren di sabe ni maxa do silama kun xonna kun bane, nan daga ta Makka. Ku su ni kafini Makkanko. A do sere tana ni Arabu ni ŋa, mana jeri dunko, xo Banu Kinana, a do Tihama xabi soro. Tihama ni ɲenta xanu, a suri, nan kafi fare Makkanko. Safwan bin Umayya, a do ko jare yogo ɲi no ŋa waxati ŋa i ga ti na ŋa Abu Izza. Ke Abu Izza nda simma ma munga xibare ŋa, parce que wo da xibaren ku ŋa nda ŋa falle. A ke ɲa fagani ke i ga daraga kafini mana gurun ŋa Badri kuren ŋa. A ga ti faren da ŋa fonti maxa. A ga da faren ɲa ga tani wara. Miskina ɲaniya. Sugana ɲana jare ɲana. Faren ŋa alayhi salatu wassalam ga xusi yan pa maxa. Harama maxa o sadora de. Faren ga tadanga a kota. A ga walla. إنك رجل شاعر، فأعنا بلسانك. Anke, jare ɲana ŋa, o de ma tannene ŋa. Tayyib. A ga daga. Ke waxati ga kiɲe biren be Makkanko ŋa duna mu man kappa me pour na ɲele tele faren ga ja. O fay hudi kuren préparation ɲa. Safwan bun Umayya ga daga katte tani dema. Tadanga o dema, a xa tadanga o dema tannene ŋa. An xa na faren xase, an na faren ka, an na toxon bonondi do fo ŋa. Ha. Jara xundi moxo su. Jara xunte yere wura xo bakkano. A ti, إني عاهدت محمدا. A di nke nda xannu ɲa raga Nabi danŋa. ألا أعين عليه. Nanti nta sere demana kamma. وأخاف إن وقعت في يده مرة ثانية. Ŋa kanna ku ŋa N ga na yille telle xena kitten ŋa ta fillandi, a ga na ɲi lagana Alla an juwan tax kisini. Safwan ga da batte. A ga da batte. A ga jarabini. A ga jakkan bagandini. A ga a xasene. Ke len bure ke. Ke jare bure ke. Ila akhirihi ma ga dungina kitta. A daga xa ga soro ɲonkini nanti daga fare ga ja alayhi salatu wassalam. Na a daga a xa ga soro ɲonkini nanti na fare ga ja sallallahu alaihi wasallam. ولهذا دائما waxati gebe soro ku ga ɲaŋana tirindi ndun debarni. Parce que o ku muslimo lenki, o ku dara ga dina ke muma, muma, muma. Halalen do haramen cefen bane yani. Ke daga teɲa, ke kaban teɲa. Idani to inan tirindi. Ke daga ba, ke kabe ba, ke daga ba, ke kabe ba. Ke sire ɲani ba, ke maɲa ba, tirindu maga bo ke noxo disiri. Di mana jikkuni. Masalan, tirinde liniya, an xatimanne jaraxunŋa, an xatimanne modaxunŋa, an xatimanne garankaxunŋa, an xatimanne debugumaxunŋa. Ku kundu, duna do ku sigiya ma duna gan kare kota be kunta bakkati. Sariya mi raxiro ku sefe abada, nanti daga mi kabe. Sariyan ke laxen ni komen ga golle be deberniya. An ga na ɲa har moda, modi ɲa. Moda ho. Ken ta foncu denne se modi nda. Sefo ɲogoni modi ŋani koy haramun te ɲani. Gollu ɲogoni ye modi ŋani dabari haramun to ɲani. Jara ho. Ken ta sefoncu su haramu jaren xa maxa. Jaren nan daga soro n cirondi. Jaren nan daga soro awa, ndema fi siren dabari ndenga. Jaren na soro ɲonki. Nanti na fi siren dabari. Jaren na sere ɲonki siron taxunga. Jaren na sere ndambe ko nganda. Kusu fati fobu. Abubakar Siddiq ni dambe ko ngini. Lakin, jaren na fasikin jakki, ken ni Allah konna hunya. Parce que Allah ga da sere be bonondi Qur'ana, yanki ngana ken jakki. An ta sallini, an ke nari wi taxun ken kamma i folla kinga. An tigana. Awa sangana, awa jeneni, an nari wi taxun ken lakinga. An tigana, an ken Allah konne. Parce que Allah ga ta sere be mo laki ngana taxun ga ken jakki nan tare mil wonya kinga, mar mil wonin pilli ya kinga. An ken Allah konne. Idan, jaxa sefento do bagura kuku, sefenno do gollu kuway, ado digamu. Jubair bin Mut'im, a da maxanbane wo xiri Makka. Habashiya. Wala fo be danga Éthiopien. A da xiri. Maxanbane ke toxo ɲani Wahshi. Wahshi, harangana toxo ken gubana. A wuren xo ga tini gundu foɲa. Wahshi wuren gundu foɲa. A da xiri. Maxanbane yani a kitte linga ɲaɲi siringa bunundenga. Anta futundi. Anta fonoro na ga futu. A ta danga. Soronga na ɲi bakka o ga tele Mamur ga jan xandaga. An ga na Hamzat bun Abdul Muttalib kari su. Hore ɲana. Na ɲa hore. Kuren bogu. I ga bakka. Dundun timano ŋiya. Sugano ŋiya. Comme xaren bogu. Jarun bogu. Fofo gana fasikini ɲa sere be ni ga soron jarabi ni debun noxon katallan kutey ŋoy su wari kane debun noxon. Kuren noxon. Tumbare yaxaru be ni ga suguni ga regene. Komu yugu be ga suguni ga regene. I do dufunin bagu, mana dangu. Ɲimin xabila sugi maxa i ga katta i da sugo. Dalo. Quraysi xirsi xoron cu fofo ga tera di yaqqe da. I ri ken deberi do manne. Ken ya nanti, fofo do yaqqe nga daga ken sakuna ŋuru kure noxo. An da ɲa xila tele kure nga na yille wurunu na soron toxono ke la tigemme. I ga terene, i ga terene, i ga terene, mi ga yanqana dingira be, i ga tinda, o ga tinda sasa Dul Hulayfa. Madina jonko me ga. Annabi ya di ni xibaare nga jo fay sallallahu alaihi wasallam. Faaba xoore be ga Madi Makka. Al Abbas bun Abdul Muttalib. Ken ni ken lettre n xaya i na tuyindi tay nanti an tuwaaxu na ɲaŋa i de Makkanko nga teŋina. Ke gajaŋe ke a ma bagu. Badri gajaŋe ɲa na ga bagu do mushrikini mbatte nga. An kilu ŋa yo masala ŋa noxo ŋa, ma fare ga ragana, ke fini mana guru ŋa. Lakin ba Hudi kure ke, a ma bagu. Ala lettre n xayre me ŋa da tuyindi tay. Yo, fumbe xa ga na ga kitana ko Makkanko nda. Ken ni ya nanti Xayma tu ke Badri kure ŋa gajaya, ke be ga di to, kita Xayma wori. Donc, seranti kar xa xanta ko. Xa daga. Xibaaru ŋa jofe bire be nanti mushrikinin tinto Madina, Allah faare ŋa alayhi salatu wassalam, alayhi sahibanin kafme. A da kan sahibani kafme, sahibani be ni ga tewe Badr. Kamo ku sikiro i ga xoro tammi do naxato, kamo sikiro i ga xoro tammi do sikku ma naxato, a di kafme a ti xali. Xa be ni ga tewe Badr xali. A ti nda mugu nanti Madi Makkanko nga kille ŋa wori. Sella ga na ɲa xa ga mulla. Wo na n toxo Madina noxo ŋa. Wo na i wara i ga noxo ke be. Selli ga na toxo taaxunu no ŋa, i nda tampi bire be na daga. Selli ga na wakkile na li nan ti rini xeno yema Madina noxo ŋa. Ken bire, wo ni gaja Madina noxo ŋa. Sella xa ga da ke ŋor, xorna ke dabari. Wo na i warta mi galli. Walla i ga na tampi, i ga noxo ke be. I ga na tampi na yille. Yo, a ke a rayi ku ŋa, sahibani ku foroganu ku xirsumpo xoron cu a rayi ni ke. A do lansari gan ko xirsumpo xoro. Nanti, xoron maxa bagu xoron taxuta. Fini filiyani, mina toxo taxunu fon palle ke i da tampi bire be na sanqi. Ma ke ŋa nta i na wakkile ti xeno, i na xeno yo debe ke no. O ga na ke be ɲaŋe i na wori. A ken faren do muhajiruna ni foroganon xirsi xoro, a do lansari gan kon xirsi xoro, maray. Lakin, lemunu, maxambanu. Maxambanu ku ŋa ri ke be wori, sere be ni ga ma tewe Badri gajaŋe ŋa. I kunti ala, xoron maxa toxo debe noxo ŋa, i ga ri xeno debe noxo. Xoron baguwa. Yo, i ke a rayi ku ŋa, foroganu ku xirsi xoro ɲogoni ɲi kafiniya. Aw gelliya, Hamzatu bun Abdul Muttalib. Hamza, a ke ŋa ra yi ɲa nanti no xoron maxa i dugu debe noxondi. Parce que a do sere ŋa na gaja, a ga na ri xena ŋa an debe noxo, a ga na gaja, xolle su ga na kara, kare nan kan noxo ɲa. Yaxarin xase su kara, li waxase su kara, lemine su kara, kalla ɲa kan noxo. Xoron bogu. Yo, ku be ni gere ke a rayi filandi ko ku ŋa, i xoto faren kamma siri. I xoto faren kamma siri. Ma faren ga famunu, i gere ke be ko sahaba ɲani. A yille kati a rayi.